bod chi'n gallu dilyn be mae o'n wneud. A beth sy'n dda am John, pob tro pan nath yr adran Eplen yn ôl, camodd o'r llinell o'na dwywaith i wneud yn siŵr bod pawb wedi cael yr un, ac doedd o ddim ag ofn symud rhywbeth o'r rhes ôl. Hyd yn oed os fan i un safle neu ddau sef bod pawb yn cael beirniadu. Adran y Cobiau Cymreig Eboles neu Adfarch Dwyflwydd sydd dan ein sylw nhw. Y beirniad John Kirk yn camu i'r canol ac wedi gofyn i'r Eboles yma cerdded allan unwaith eto. Rob Jones. Os na newid yn mynd i fod, be? Mae fe wedi newid. Mae e wedi yn y dosbarthu cynt yn dywe, ond Just i atgoffa ni rwan, yn gyntaf mae'r Eboles gen teulu Charman, Gelding Tywysoges Cymru, yn yr ail safle'r Eboles ddi, cloddiau Brenhines ddi, ac yn drydydd Brodora April Rose gyda Lee ac Amanda Gafi. Fe oedd John digon clir yn dod e. Oedd e moyn ceffil i ddod i'r cylch. Oedd yn barod i fod yn y cylch. Mae rhaid bod yr berchynog wedi troi'r cyffyle hyn mas yn dda, a mae'n dangos, mae gran. Just fel fe, John yn ei siwt, mae bob ceffil yn disgleirio, a mae'r corff a popeth yn disgwyl yn reit yn dywe. Oedd e digon clir, rhywbeth ceffil da, oedd ddim yn disgwyl reit ar y diwrnod, bydd e ddim yn ennill. Wel, y cynta, Gelding Tywysoges Cymru wedi ddod i fewn i'r safle cynta. Dwi'n meddwl bod y trydydd wedi symud i fyny i'r ail safle. Gar ni weld. Na. Aros. Y tri cynta wedi aros fel ag y mae nhw. So gen ail oedd cloddiau Brenhines ddi. Ond drych ar y cynta, ar y chwith yna. Mae ar dan yn dywi. A am Eboles Dwyflwydd, dim yn rhwydd i baratoi rhywbeth Dwyflwydd, ydy we? Ac yn edrych fel cobyn hefyd. O, mae'n perchen yr cylch yma. Heiddi, y wobr un wedyn ni. A fel o ti'n gweud, David, mae ar ôl penderfynu ar y gwpl cyntaf, mae fe'n camu a camu yn dweud. Jyst i'n ei siŵr bod bob anifel yn y cylch yn y spot rate. A dwi'n gwybod, mi fydd y cysyllwyr yn gwerthfawrogi hynna'n fawr iawn. Ie. O'n i'n trafod yn gynharach un beth o mae John, bydd yn onest, am bydd e. Bydd. I bob un. Oes rhyw hanes am Gelding Tywysoges Cymru? Ydy wedi bod mas yn cael ei ddangos? Gath hi ddangos yn Sioe Glanysg. Dwi'n ei clwyddo Llambed mi oedd hi. Ac wrth gwrs y teulu Charman yn prynu dipyn gen Briffa Gelding. Mae nhw'n dipyn o ffrindiau ac yn... mi oedd hi'n gyntaf yn Sioe Feich Llambed. Mi oedd hi dam hi Gelding Loti yn cyn enillydd Cwpan Sio'r Tywysog Cymru. Ac mi oedd hi dad i wedyn ger y Spartacus yn dipyn o enillwr yn llwyddiannus iawn. Yn ennill fan hyn y dosbarthu ebolion blwydd sawl blynedd yn ôl. Felly mae yna llwyddiant yn y teulu. Ydy, mae'r het wedi diosg. Mae John i weld yn ymlacio tyma bach, a mae'r gardyn goch ar ei ffordd. Wel, Tom Fuller yn derbyn y wobr ar rhan teulu'r Charman, gyda'r Eboles buddigol yn dosbarth i'r Eboles sy'n Adfarch Dwyflwydd, Gelding Tywysoges Cymru. Heb gweld dosbarthu sydd i ddod, wrth gwrs. Mae hon yn mynd i fod yn anodd i giro wedyn ni, fel mae'r diwrnod yn mynd mlaen. Odi, mae yn batrwn fel hen ffasiwn dyma bach yn dywi. A teip os ych chi'n gweld John yn ei ddangos. Ie. A mae'n fyw ar y diwrnod yn dywi. Ti'n gallu gweld bydd hon yn para. Bydd hi'n para'r diwrnod. Edrych mlaen i weld i'n cystadlu yn campwriaeth ar cyffyle ifanc yn yr adran o Cobiau Cymreig.
congratulations to the Charm family with Gelding Tywysog. Y mab sy'n dangos? Teulu Charm, Mab Tom Fuller, Tom a Kerry, Brydfa Shankly. Wrth gwrs, ei dad os wedi bod yn dangos i'r Shamans dros y blynydde. A dwi'n sbio ar golwg yna, pitch. Yn diwy, ti'n gwybod, a popeth mae John wedi gweud, trad, costa, penol, mae digon o hyd yn y partol yr Eboles ifanc hyn. Oes. A fel wyt ti'n gweud, mae'n sefyll fyna'n gweud, wi ma boys, edrychwch yn o fi. Fifth prize goes to exhibit 942, David Florence with Pen Welsh novel. And sixth prize this morning goes to exhibit 948, Nathan Minette with Legal Camera Tide. Felly, llofnodiadau mawr. Many congratulations to all the winners. Exhibit 936 also picks up the John and Carol Riley Special Award for the Best 2-year-old filly. And if you'd like to show your appreciation as they pass the glass down, many congratulations to exhibit 936. Gelding Tywysog Cymru. Enillydd y dosbarth i'r Eboles i 10 mlwydd oed yma yn y Sioe Frenhinol yn adran y Cobiau Cymreig. Llongyfarchiadau mawr i teulu Siaman ac wrth gwrs yr arddangoswr Tom Fuller. Well, Tommy Fuller, 17 years old, and you're winning at the Royal Welsh. Apart from out of breath, how are you feeling? Unbelievable, I can't believe it, to be fair. Very proud of this filly. Having won Lamp at Arkland, Usk and now the Royal Welsh. It's a dream come true. She's done the Triple Crown. Dad was behind me whilst you were in the class, very nervous, could barely watch. Tell us how much it means to you as a family, because you're the next generation now coming through, taking over. It means the world. Like the amount of work and graft goes into the horses, and when they pay off, yeah, it's the best feeling. Well, huge well done. Many congratulations. Good luck in the championship and go and get your breath back. Thank you.